Oke, welcome to my channel Dia Singgi. Selamat datang di my channel Dia Singgi. Kali ini kita akan bahas tentang anakan lovebird. Oke, kali ini kita akan bahas anakan lovebird. Bagi kalian yang ternak anakan lovebird, ini tips untuk mencegah kematian anakan lovebird, yaitu kurang lebih 3 minggu kita udah langsung ambil dari indukan jantan dan betinanya. Untuk itu ini udah umur 3 minggu ini, ya kira-kira 25 harian. Kita mau kasih makan dengan serelak, bubur bayi ya ini ya. Oke, kita lagi bikin racikan untuk mensuapi anakan lovebird. Tips yang kedua, jangan kasih makan anakan lovebird terlalu kenyang, karena anakan lovebird bila mana dikasih makanan dia akan terus memasukkan makanan, ya kira-kira bikin berapa gram lah tuh. Cara ini juga efektif karena anakan lovebird bisa jinak sampai dewasa nanti, karena udah terbiasa dengan tangan-tangan manusia seperti ini. Untuk yang kedua, tips yang kedua, pisahkan anak lovebird dengan indukan dengan mata yang masih tertutup. Ini udah, kalau udah terbuka kayak gini, biasanya kita kasih suapan makan, dia nggak mau karena dia udah tahu yang ngapain itu indukannya. Jangan lupa untuk kalian yang ingin tanya-tanya tentang seputar anakan lovebird, bisa ditinggalkan di kolom komentar di bawah ini, dan jangan lupa untuk subscribe video ini, channel ini, untuk menunjukkan video-video yang berfaedah tentang seputar burung. Yang sepet sepetan aku 12. Yang Oke, jangan lupa kalian untuk subscribe, like, dan tinggalkan komentar di bawah video ini untuk bertanya-tanya tentang anakan lovebird, tips cara merawat dan menjaga. Terima kasih, semoga video ini bermanfaat. Wassalamualaikum, salam kicau.